I love you. 나의 사랑이란 I love you. Hai, welcome to my YouTube channel. So di video kali ini aku mau unboxing lagi, masih seputaran perlengkapan editing, perlengkapan laptop, PC komputer. Ini adalah G1000 RGB wireless mechanical keyboard. Mechanical keyboard yang aku beli ini sudah mensupport RGB Lightning dan 3 tipe koneksi. Yang pertama sudah mendukung koneksi Wi-Fi 2,4 GHz dan bisa menjangkau hingga 10 meter jangkauan. Jadi kalau misalnya kalian itu punya monitor yang lumayan gede, terus kalian pakai keyboard agak jauh bisa banget ya, karena ini sudah menjangkau hingga 10 meter jangkauan. Kemudian yang kedua, bisa menggunakan kabel. Jadi di paketnya nanti akan dilengkapi dengan kabel, jadi bisa digunakan kabel. Yang ketiga, bisa menggunakan Bluetooth, sudah support Bluetooth 5.0 version dan juga sudah dilengkapi buku manual cara penggunaan keyboard. Jadi kalian bisa nanti baca-baca buku manualnya untuk lebih mengetahui lebih detail tentang cara penggunaan keyboard. Untuk tingkat sensitivitas dari keyboard ini sendiri cukup lentur dan sensitif, jadi tidak keras dan nyaman untuk digunakan seharian. Sudah dilengkapi USB Bluetooth. Kita juga dapat kabel USB, jadi penggunaan keyboard ini bisa menggunakan kabel ya. Kemudian kita dapat juga keycap puller untuk kalau misalnya kita mau ganti-ganti keycaps ya. Dan kita juga dapat 3 buah switch cadangan. Ini keycap pullernya patah ya. Jadi mungkin itu yang perlu diperhatikan dari segi packaging. Untuk lebih memperhatikan packagingnya agar supaya safe ya, karena ini keycap pullernya patah dong. Jadi ya semoga aja masih bisa digunakan keycap pullernya. Untuk menyalakan keyboardnya, kalian tinggal colok aja USB Bluetoothnya ke laptop atau ke PC ya. Kemudian kalian tekan tombol on yang berada di belakang keyboard. Jadi di belakang keyboard ini ada tombol on off. Dan kalian kalau misalnya tidak menggunakan keyboard, kalian bisa matikan juga. Wireless keyboard dari Langtu ini hanya menggunakan 61 keys, yang berarti ukurannya tidak sepanjang keyboard biasa. Jadi ukurannya 292 x 102 x 32 mm dan ukurannya cukup kecil, ringan, praktis, minimalis dan gampang dibawa kemana-mana. Tapi walaupun kecil, tombolnya cukup lengkap. Baik, kita akan coba menyalakan lampunya, dan di belakang keyboard terdapat lighting control. Jadi kalian bisa lihat cara penggunaan untuk menyalakan backlight atau lampu RGB pada keyboard. Untuk mengubah mode atau jenis lampu, kalian bisa tekan tombol F&D hold, kemudian garis lurus atau garis miring. Kalian bisa tekan itu berulang-ulang kali sampai kalian menemukan mode atau jenis lampu yang sesuai dengan selera kalian. Jadi ada banyak banget mode atau jenis lampunya. Jadi bisa kalian pilih-pilih di sini. Kemudian untuk mengganti warna pada keyboard, kalian bisa mengganti warna biru atau warna pink, putih, ungu. Kalian bisa tekan tombol F and di hold, kemudian tekan tombol tab. Jadi warnanya bisa diganti-ganti sesuai dengan selera kalian. Dan untuk mengatur kecepatan lightingnya, kalian bisa tekan tombol FM di hold, kemudian kalian tekan tombol buka kurung atau tutup kurung. Jadi kalian mau cepat atau mau lambat lightingnya, bisa kalian atur di situ. Untuk mengatur cahaya lighting, kalian bisa tekan tombol F&D hold, kemudian tekan tombol titik 2 atau tanda kutip. Kalian bisa mengatur mau terang atau mau lebih redup. Nah, ini pada posisi aku matikan lampu, jadi aku cuman pakai
kamera dari handphone. Dan ini memang nggak kelihatan gelap banget karena kamera handphone aku ya emang seperti ini, tapi ini benar-benar keren banget sih kalau di gelap ya. Keren banget sih RGB-nya guys. Dengan harga Rp499.000 kalian udah bisa dapet keyboard ini ya, dan sudah dilengkapi tidak hanya wirelessnya aja, tapi sudah dilengkapi RGB lightingnya. Ini aku pilih warna pink, tapi sebenarnya dia ada 3 warna. Ada warna putih, pink, black. Cuman aku pilih warna pink biar matching dengan tema desk aku, yang aku pengen banget bikin desk setup warna pink. Seperti yang sudah saya sebutkan di awal video, wireless mechanical keyboard dari Langtu ini sudah support 3 tipe koneksi, yaitu Wi-Fi, kabel, dan Bluetooth. Jadi kalau misalnya sudah menggunakan Bluetooth atau Wi-Fi seperti ini, berarti tidak hanya bisa dipakai di PC atau laptop, tapi bisa juga digunakan di iPad maupun smartphone. Yang penting smartphone kalian udah mendukung Wi-Fi dan Bluetooth. Dan yang menarik dari keyboard ini, 3 tipe koneksi tersebut bisa digunakan secara bersamaan dan diatur hanya melalui tombol keyboard saja. Jadi di keyboard kalian bisa melihat ada tombol 2,4G, tombol Bluetooth, dan tombol USB. Jadi Bluetoothnya ada 3 tipe, yaitu B1, B2, B3. Jadi kalian tinggal pilih aja tipe koneksi mana yang akan kalian gunakan. Nah, sekarang kita bakal ngetik di keadaan kondisi lampu menyala. Dan menurut saya ini warna-warna dari keyboard, backlight atau RGB lighting dari keyboard cukup kelihatan jelas walaupun dalam kondisi lampu yang cukup terang. Walaupun keyboard ini minimalis, tapi tombolnya cukup lengkap, layaknya tombol pada keyboard biasa. Jadi di bagian tengah sini ada tulisan scroll, pause, insert, home, page up, delete, page down. Jadi kalian bisa menggunakan tombol tersebut dengan menekan tombol shift di hold, lalu tekan tombol insert atau home atau page up atau page down. Kalian bisa menggunakan tombol tersebut dengan menekan tombol shift. Jadi cukup lengkap sih tombol-tombol yang ada di keyboard ini. Oke, sekian dulu video aku kali ini. Semoga unboxing dan review aku kali ini bisa bermanfaat buat kalian semua. Bagi kalian yang lagi nyari mechanical keyboard atau gaming mechanical keyboard untuk kalian gunakan. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, share ke sosial media yang kalian punya. Dan sampai jumpa di video aku yang selanjutnya. Bye-bye.